ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯣꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯂꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯩꯒ ꯅꯥꯠꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯗ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ Meitei akhoi kaya naksinage kaya lapnabage haibudu yengminasi. Where are you from? From Assam. And what is your mother tongue? It's called Vishnupriya Manipuri. How do you ask what is your name in your mother tongue, ma? Tor Nanghan Kinang. Tor Nanghang Kinak. আমার ঘরে তোই হাব্বি চালু ইল আমার মা আমার প্রথম গুরু গো আর এমনে মা আমারে হুকাং কালে তোই গানে নিয়া আহিলি আমি ভিডিও সিধা হজু উবিখরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরি হারিবা ফুরুপ আসিনা শেলিবা পিজেसिंग amadi ngangni londa puda lol maruina nupisingna sheliba pijet phanek inafi poloi amadi kajing leina chingmising ase mitei akhoi onadi mangam chatagi mitei akhoi chanura singna aki amogi thomsingda luhongba jagoi ni chingbada sectionna sina liba pijela tengi polamni hajagi adu ngasidi Vishnupriya Manipuri hariba purup sinasu makhoidasu su saruk thungido yade matagum makhoigi chanabigi thomsingda lepu leitna setme hengalali amadi thomsingdagi video singadu Facebook ki khutangna chingmada lepu leitna malamgi phabakta thadorli masimangna di malamgi miyamna yelakpada mitai gi pijena karambano Vishnupriya gi pijena karambano habisi soidana chamamna ramani haina khanjai maramdi aikhoi phawona asijona chamamna ri bisunadi aduga lolgi matangdi amu haiduna kanadi makhoina ngangi lol asidi miteron masit amata su yawbonate Bengali Assamese Sanskrit oi kari oi tawba pham marang khangdaba londai londa puda amani hajage aduga makhoina makhogi Vishnupriya hariba purupki mingi maningda manipuri di tapsili aduga mitelondi masit amata su ngangu yadaba ngangi su khandaba mata amagi purup amani hajage matang sida mitelonbu jokha chaningba yeksala taret ki manungjanba misak ama oina ayangna asum jengjerakpada aikhoigi mitei irisa singi mingase singna thamningbagi apamba lakpa hajab tare Vishnupriya sing ase makhogi mingi maningda sinhariba mingtap ase tapi sinhari masidi tripuragi irisa singi mingi maningda tapi amuksu makhoina singhari masi amuksu tapsili singhari masina asamda leriba irisa singi mingi maningda tapnariba mingtapni masina sipendadana singhariba manipurda leriba mitei irisa singi mingi mingtap onariba wahai asisu makhoina tapsili adunadi mitei pumamakse Vishnupriya Manipuri haribsina pungtam tasinba hokle pungmang mang thokpa hokle haibani matam khara matungdadi mitei akhoi mahom marang khanglu da hemda lakadaw adudi matang sida akhoi kedaw tai Vishnupriya sing asiga lan thengnaba taribra natte akhoi gi di ipana ipuna mangam tatagi
ꯃꯤꯡꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄꯤꯕ ꯁꯤꯡꯍ ꯁꯤꯟꯍꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯤꯡ ꯇꯞꯄ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯇꯞꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯡ ꯇꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯡꯍ ꯇꯞꯄ ꯁꯤꯡꯍ ꯇꯞꯄꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯄꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯍ ꯁꯤꯟꯍ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯟ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯟ ꯅꯠꯇꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯄꯁꯤ ꯁꯤꯡꯍ ꯁꯤꯟꯍꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯃꯥꯔꯛꯁꯤꯠꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯃꯥꯁ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯗ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯄꯥꯎꯆꯦꯗ ꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯏꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯦ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕꯀꯣ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯑꯕꯀꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯠꯅꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯀꯖꯦꯡ ꯂꯩ ꯎꯞꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯝꯃꯛꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯆꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯥꯆꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯂꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯡꯒꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯂꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯥꯆꯂꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯉꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯖꯥꯇꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥꯅꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯀꯂꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯀꯂꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯇꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯇꯝꯖꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯖꯥꯕꯉꯩ ꯇꯝꯖꯔꯦ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯇꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯑꯁꯥꯃꯤꯁ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯀꯂꯤꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯥꯜꯂꯦ ꯃꯤꯛꯆꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯅ ꯂꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯀꯂꯤꯁꯥ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯁꯥꯃꯤꯁ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯤꯛꯆꯔ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ
Meitei Pije Saksa Amadi Meitei launch di Sajat Lichet Punumak Makoina Tamzaniba. Ado Makhoisu Zati Hamni haibagi tongan Layruba. Meitei Pije Saksa setting bangai sele. P haibasidi Mayangi Pije Saksa dagi kari dagi amade loy akhoi seli ko. Churidar kurta jeans skirt sigumba sisu atoba jati gi dress ni firon ni full sari kai se akhoi Meitei ne setning haina set pani ko mayam set taba tawda bane ko set pani ba ado set chau ba kashunate ba Meitei ni haizari bese mo se Manipuri ni haraga harauza bane ba ko aduna aina nupi du da hangbo matam da ma se Manipur gi ni ai muklak paduga aina duga thina ngang heba nachindo aduk thiraga nakhoi Manipuri haizari dubu ikai draw aina adu shu mathakta aina hange nakhoi na hui ba leido karamba leino kadai dagi hekpano do nupi aduda Bishnupiya nupi duda aina phajane haire nukhoina lei preng hui do adugi lei dudi thongan da hauba thongan da khoi gi lamben lamsang da hauba kuthap hairiba u dumai tauriba adugi pambi do duga panba lei duni moina hui do dona semaga hui ba adubu aikhoi Meitei na luhongbo matamda poloi selaga kajeng lei uplaga luhong phan koiraga loiraga khoigi kundo huiba aduga huiba leidugi maming kundo kauri amadi pairiba kundo do hapiba posak adusu kajeng kano aidi khoigi kachali hariduni nakhoina pairiba dedi kachali su natte nakhoina huiba leidusu kundo lei natte adusu mathakta nakhoidi luhongbo matamda sindur nami mangal sutra hui ada akhoi Meitei di taude haiba ko ado nupi se ahan badi khumaktre do mana ingoda sumaina last ki oina haire aikhoi se Manipur dai lakpani haire atai wanga kanoi saigi khumbom do leitra bani na mayam ko aduna haining badi mayam nokhoi su pambra aikhoi gi Meitei gi traditional dress amadi Meitei gi saja lichat setliba phije chakcha mayek naibi fidub ama makhoina setliba sariba singse nokhoi yaningbra maramdi Meitei gi pumnamak se makhoi gi oiningi makhoi gi saruk piu haibagi matagum mungei matagum makhoi tawkhalai be henjelai sum tauna akhoi Meitei na wangbi dabadagi Bishnupiya singsine henjelak pane ba makhoi sina henjelai me ba moise ko makhoi gi jati tongana leiriba kalisa Bishnupiya aina leiriba se moi chumna siga leining deba khoi Meitei siga janchaninga iba moi khambra habadi asise aidi yengbada jam hangoye ba ko ado aina swaida ma chatpa matamda mafamamda chatpa matamda silchar khangde ama khangde chatpa matamda Bishnupiya kalisa se uba matamda Meitei gi phijet phidup akhoi gi rani phi ge se illa tholakpa matamda idi Meitei oi ma raina khali duga sakta dudi mayang sakta taraga mitna de kari de gi mayang gi sakta ra chakharaga lon ngangak padasu janjhanaba mixture lon ngangba ko aduga sum ai no eba no kadaba wane ba makhoi Manipuri ni khangu makhoi Manipuri ni aina kali salo thoktana Manipuri hapchan ngare ba ado kayagi sathi asi moina akhoi gi kano se akhoi gi chatnabi se makhoina pambage haibase mi gi chatnabi pamba haibase mi gi chaluk mun maga chamane aduna Meitei aikhoi Meitei ichin inau mayam pumnamak amata oina isagi chalukpu mina mulhaloisi mayam isagi chak chamang da leiriba cha isagi mitmang da leiriba chalukado mina mulhanba hongnade adudi mina ngamhaloisi ko mayam do bosi haraga losanjarage